Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat ko seh. Thawngṭha chimnak kan kal hlan ah tlawmpal theihternak kan tuah ta lai i cu zeidang si lo kan bulletin chungah khan sharing timi kha a um i mah sharing ah khan MCC tiah kan rak ti i khakha zeidah si kan ti si ahcun atu a ra laimi December ni 24 ah khan Kawlram mi pawl Korea ram i an ummi Khrihfa mi vialte hmun khat ah Christmas tuahṭinak kong kha a si. I cui a kan ṭhithruaitu cu MCC a kan ṭhithruaitu cu Sianu Min Hla le Siama Mary Lawm te pawl hi an si. I cu kong he pehtlai cun atu hi kan upa ṭha pa kan president pa Sianu Min Hla zong kan sinah a hung kan umpi lio caan a si. I amah nih khan kha Christmas kong le cun MCC kong kha fianhnak le chimnak sawmnak a kan ngeih te lai. I cu atu hi an cu a phan cang. Cun kan secretary nu hi Siama Mary Lawm zong hi a rak phan ve te lai i i tuzan lei hi MCC lei in a kan ṭhihruaitu hna kan siate pahnih nih in kan tilpi lai ti kha vun chim ta ka duh. I anmah kongkau kha cu sharing caan ah khan anmah nih kan rak i chim te ko lai ti kha vun chim ta hmasa ka duh. I cu US lei in a kan tlawngmi an si zong ah cun ka dangdang lei in a kan telpitu te zong khan um i i theihternak ah khan anmah nih an konglam te zong kha an chim ṭhan te lai i i Khrihfabu lei zong khan kuttlaihnak te kha kan rak ngei te hna lai ti kha ruah ṭhan ka duh. I tuzan lei kan ruah hnga dingmi thawngṭha cu donghnak chim kan raithawinak tiah tlangtar in hun chim kaa zuam lai i hi Baibal ca cu kan hmuh cang bantukin Salm phung 50 ah caang 14 in 15 le 23 cun Hebru dal 13 caang 15 in caang 16 tiang kha a si lai. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law Lianngan Bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai, a ti. Hebru dal 13, caang 15 in caang 16 tiang. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak cu a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thangṭhat kan pek seh. Amen. Hi tuzarh hi kan theih cio bantukin US hrawng ah Thanksgiving Day an ti i cucawn nilini kha nuam ngai in kan unau pawl USA ummi pawl caan an hman kha Facebook zong ah nan rak hmuh lai i cun unau tak pawl ummi hna cu a chawnh zong nan i chawn lai i nuam ngai in caan an hman kha nan theih cio lai. I Thanksgiving Day an ti i cucawn nilini kha nuam ngai in USA hna cu caan an rak hmang. I cu he pehtlai lo cun tuzanlei hi thawngṭha chim ding ah kaa tim. Hi hi Thanksgiving kong hi tho puai kan rak tuah lio zong ah khan ka rak chim pah lengmang cang i hi tho timi le hi Thanksgiving hi aa dang deuh. Hi tho tiah timi cu thlaithar kan hun hmuhmi Pathian sin i thlaithar kan i pek caan khi si i khi bantuk lio caan ah khin rawl i hrawm a si i kha thar kan hun i hrawm lio caan ah khan a rak thi cia cangmi hna kan unau kan nu le kan pa kan pi le kan pu hna i kan thlarau zong kha a tho ve i cuticun hmun khat te ah rawl kan i hrawm ṭi hna tiah ti khi a si. I tho tiah timi cun thlaithar timi cu cucu pawl cu a si. Asinain Thanksgiving tiah kan timi Pathian sin lunglawmh chimnak tiah timi tu cu aa dang deuh. Hi zeitin a si kan ti si ahcun kha lo chung chuak theitlai vialte kha theipar an vun zun dih hnu ah khan an hun zun dih cang, an ṭuan dih cang. Kha hnu ah khan Pathian sinah lunglawmh an chimnak puai kha khakha Thanksgiving tiah timi Pathian sin lunglawmh chimnak cu a si ti kha Amsterdam bik ah vun hrilhfiah ta ka duh. Hi hi zeitindah aa thawk ning a si tiah kan ti si ahcun aa thawk ning hi thawkkhat saruk le kum 20 le kum khat lio ah hin Raimount timi in a va i ṭhialmi hi ram zeitin lai a va kal hnawhmi hna pawl kha an um i cucu Wampanoag timi khua in an va phan. Hi cuka khua cun Indian pawl, Red Indian pawl tiah timi America minung pawl khi an rak um i cuka cu khua an va sa hna i kha khan Plymouth khua i a rak rami hna pawl cu England pawl, Mirang pawl an si tikah annih cu lo thlawh ning cak hna kha ṭha tein a thiammi an si. Lo an thlo, fungvei an cin, cun thlaithlak pawl kha an cin tikah khakha an cinmi pawl kha theipar an hun ngei i an hun zun tikah khan kha khua a rak ummi hna Wampanoag nok i a rak ummi hna khua ram ngeitu pawl kha an sawm hna i rawlhrawmnak an rak tuah an ti. Hi cu rawlhrawmnak an tuahmi cu zeidan hman kan si ahcun Pathian sin lunglawmh chimnak in an rak hman ee tiah an ti. Hi cucu Mirang cun Thanksgiving tiah timi kha a si. Hi cucu Pathian sin lunglawmh chimnak cu an rak hman i an cu Khrihfami an rak si caah khan mu hi khan Pathian sunparling an rak langhter, Pathian sinah lunglawmhnak an rak chim. Hi America ram ah cun khua an hun sa tikah thongkhat 789 hin George Washington chan kha a hung si. Hi George Washington chan ah hin ramchung i dohnak in kha a hung um tikah kha an ramchung i dohnak vialte ramchung ral a daihnak Pathian sin lunglawmh chimnak ca le cun phunghram an hun ngeih khawh phunghram an hun i ngei kho cu an hun ngeih khawh cu mu anmah America i hruainak phunghram an hun ngeih khawhmi kha khakha Pathian sin lunglawmh chimnak caah khan an ti i kha Thanksgiving kha an hun hman ṭhan. I George Washington zong nih khan kan ram chungah hin Thanksgiving hi kan hman lengmang lai tiah thawng an rak thanh. Sinatein kha thawng an thanhmi kha a rak tlamtling kho lo i tuah lo khan an rak um ṭhan lengmang. I thongkhat 863 ah hin Abraham Lincoln chan kha a hung si ve i kha lio chan zong ah khan kan tuah ṭhan lai tiah a hun ti ṭhan i cucu biatak tein a hun forhfial ṭhan hna. Asinatein kha hnu zong khan a hun dai ṭhan hoi. A hun dai ṭhan hoi i Ladies Magazine tiah timi magazine pakhat a dirhtu cun editor zong a ṭuantu Sarah J. Hale timi nu nih hin hi Thanksgiving Day hi kan tuah ṭhan awk si. Thanksgiving holiday hi kan tuah ṭhan awk si tiah article zong a rak ṭial lengmang. Cu bantukin hruaitu hna pawl sin zong khan a va chimh lengmang hna i asinatein a hlawhtling kho lo. Natein lungdong lo te khan a dirpi peng i 36 chung tiang bak kha Thanksgiving holiday kan tuah awk si, rampi kan puai ah a si awk si tiah hi Sarah J. Hill timi nih biatak tein rian a rak ṭuan i hruaitu hna pawl zong kha a rak chimh lengmang hna ti kha an tuanbia kan hmuh. Hi 1941 naite ceu mu 1941 ceu ah khan Congress timi upadi hluttaw pawl nih khan an hun ceih ṭhan i cu an hun ceih ṭhanmi ahcun November zarh linak i cucun nilini ah hin hi Thanksgiving holiday hi kan hman lai tiah an hun ti i cuticun an phunghram ah khan an hun fehter cang tikah cun kum tin tein an tuah ti kha kan hmuh. Hi cu an tuahnak cu zeidah an tuah kan ti si ahcun Turkey basa le cun mai mai an tuah tawn ti kha kan hmuh i hi Obama chan lio zong khan an hun tuah kha an hun hmuh lai atu i Trump chan zong khan an hun tuah ṭhan i Obama chan zong ah khan Turkey va kha ai ti an thahmi tiah Turkey va zong kha a thlah ti kha kan hmuh. Cun Trump chan zong khan a thlah Turkey va kha a thlah timi zong kha kan hmuh i nizan timi cucu nilini zong cun nuam ngai in kha Thanksgiving Day kha an hmang hna i kannih Laimi pawl hna cu hmunkhat te ah rawl an i hrawm hna, kha turkey sa kha an ei ṭi hna, an nuam hna i Pathian sin lunglawmh chimnak zong kha an rak ngei cio hna ti kha kan hmu. Hi hihi a hrampi taktak cu Pathian sin lunglawmh chimnak tiah timi kha a hrampi a si. I atu ah Khrihfabu tampi zong nih Pathian sin lunglawmh chimnak ah khan an hun hman i i atu ah Lily nu zong nih facang tunli sorry tunkua a kan hlummi hna zong kha a hun chimnak ah hun theihnak ah Pathian sin lunglawmh chimnak caah hin hodah hi facang hi kan pek hna ṭhat lai, hodah kan hlut hna ṭhat lai tiah an hun ti i kanmah CMC an hun kan hlutmi si ee tiah a hun ti kha a chimmi ka theih. I kanmah Korea ram zong ah hin khan khan Pathian sin lunglawmh chimnak caah khan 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 Pathian sin lunglawmh chimnak an langhternak te zong kha kan hmuh ti kha kan hmuh khawh ve mi a si. I Pathian sin lunglawmh chimnak timi hi a biapi ngaingai mi si. Kan i Khrihfami hna caah a biapi ngaingai. I Salm dal Salm fung 50nak chung vialte kha zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian sin lunglawmh chim raithawinak kong kha a si i Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak a si awk a si tiah Pathian i Pathian nih ka cungah hin lunglawmhnak ngei hna seh law ka cungah hin kan i lawm kaa lawm tiah hin ka ti hna seh ti hi a kan duhpiak ngai a si. Hi kan chairman kan pumh hruaitu zong nih ca Bible ca Bible ca um mi kha kan zoh tikah Pathian sin lunglawmh chimnak kha a si. Cun hla 354 kan sak zong kha Pathian sin lunglawmh chimnak kong hla a si. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah. Zeitluk in dah Bawipa nih aan dawt kha na hngalh la tiah timi kha kan sakmi a si. Hi Pathian nih a kan dawtnak hi zeitindah kannih nih kan theih khawh lai, kan hngalh khawh lai? Pathian dawtnak i fian a herh ngaingai i hi Pathian sinah lunglawmhnak kan chim lai kan ti tikah hin a sawhsawh in chim awk a rak ṭha lo. Pathian sin lunglawmh a chim khomi hna pawl cu mi zei an si kan ti si Pathian cungah aa lawm taktakmi na lawng nih khan Pathian sinah lunglawmh chim khawh a si. Amen. Pathian sin in naa lawmh taktak lo si ah khan cun na chim kho hlei lai lo. Kaa lawm kaa lawm tiah na kaa nih cun a ti lai na ti. Pathian dawtnak na theih taktak lo a si si ahcun Pathian sinah hin kaa lawm na ti kho taktak lai lo. Cacun nangmah tein Pathian dawtnak kha vun ruat ṭhan hmanh. Na cungah khan vun check ṭhan hmanh. Pathian dawtnak zeitluk in dah ka cungah a tam timi kha vun ruat ṭhan hmanh. I atu chan cu Facebook chan si, internet chan si. Facebook kan zoh tuknak ah internet kan zoh tuknak in khuaruah caan hi kan ngei tawn rua lo tin ka thinlung a um ngai. Vun i ruat ṭhan. Facebook le internet in kan caan kan hman tuk si si ahcun khuaruah caan kan ngei ti lo. Khuaruah caan kan ngeih ti lo tikah cun kan hawinu kan hawipa kan cung i a ṭhatnak kong kan ruat kho ti lo, kan hal kho ti lo, kan fiang ti lo. Pathian kan cung i a ṭhatnak kong zong kha kan i fiang ti lo. Cu tikah cun kan hawinu kan hawipa cung zongah lunglawmh chimnak kha lunglawmh chim caan kan ngei ti lo, kan chim ti lo i Pathian sin zongah lunglawmhnak kan chim ti lo. Cacun kha bantuk caan kha vun ngol deuh u law khua vun ruat deuh hna usih. Vun tuak than deuh hna usih. I biafak nawn ka vun chim ko lai i vun ka ruat thiam law. Laimi nih biafak taktak kan ngeihmi cu mah hngal lo timi a si. Mah hngal lo vun i ti cang ahcun kan thin a hung taktak, kan i phahsak taktak. Mah cun Laimi Khrihfami hna pawl mah hngal lo kan si sualnak hnga lo ding caah hin khuaruah deuh kan hau ko ti hi ka thinlung chung um ngaingai. Cucaah khua vun ruat deuh hna usih. Pathian dawtnak kong hi fak deuh in vun ruat deuh hna usih. I khuai kun ruah ve tikah atu ah Pa Mang te nih tuzan lei kan hrawm hnga dingmi zanriah hi Bawi Kham Cung sizung ah a um i operation tuah a hau lai tiah an ti lio ah kan lungre a rak thei tuk i Pathian sinah thla kan rak cam. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hun kan leh i Operation tuah hau lo tein sizung kan chuah khawh caah Pathian sinah kan i lawmhnak chimnak ding ca hi kan duh i an ti. Tuan deuh ah khan le ṭabawi te nih kan u le um lio caan ah tiah hun ti si. I nai zarh ah khan le vanvan a chuah camtuak hung si tikah chuah camtuak kha ṭhial awk ṭhat ve lo tikah vanvan caah kan hun hman ṭhan i tuzarh hung phanh tikah Pathian sin lunglawmh chimnak ca khan tuzan lei zan hi an kan hrawm mi a si. I tuzarh hi vun chim ko si ahcun Thanksgiving Day, Thanksgiving Week hung si lio ca te annih zong nih Pathian sin lunglawmh an hun chim zong hi Pathian lamhruainak, Pathian ṭhithruainak a si tiah zong amah sin zong ka ti i cucu ka thinlung chung zongah a hung um ngah ai timi a si. I kha bantuk tiang in an i lawmh khawhnak kha zei a si cu Pathian an cung i a ṭhat zia kha an hun i fian caah a si. An tuah ve an i fiang. An i fian ve caah kha thil kha an hun tuah khawh ve mi a si. Mah cun hi Thanksgiving Day a rak i thawknak lio caan zong ah hin an rak tuah hnawhchanmi cu minung nih hin rian cu kan ṭuan ko. Asinain hi kan rianṭuannak cungah hlawhtlin khawh tonnak a kan petu theitlai a ngeihtertu cu Bawipa a si tiah an rak ti i cuticun Bawipa sinah lawmhnak an rak chim bantukin kannih zong ṭha tein khua ruat hmanh usih law kannih Laimi pawl kan tuanbia thok cu nizan timi te lawng a si rih. Kum zaleng Khrihfa kan sinak kum zaleng kan si cang tiah kan ti ko nain zapi Khrihfa i kan can taktak hna hi cu kum 50 kum 60 te lawng kan si rih cu. Kum 50 kum 60 te lawng a si rih ko mi Khrihfa mi hna pawl atu ah khuaruahhar in Pathian nih a kan cawisan i ram ṭha te timi Korea ram te hna, Australia te hna, US hna, Europe ram te hna tiang tiang kan va phanh khawhmi te hna hi ruat hmanh u. Anmah thil ti khawhnak aa tel lo fawi hi. Pathian cawisannak, Khrihfa kan sinak, Pathian nih a kan cawisannak, a kan dawtnak ruang lawng a si cu. Hi bantuk theitlai ṭha, theipar ṭha kan hun zun khawhmi hna hi Pathian dawtnak taktak an si zia hi nanmah cio tein rak tuaktan hmanh u. Ruat hmanh u. Hakha kan um lio ah, Thantlang kan um lio, Falam kan um lio ah, Kawlram kan um lio ah zeitindah kan rak um kha? Meihol pei kan rak rawh ko cu. Kan rak i hlawhfa pei ni khat ah thong nga te lawng kan rak hlawh ko cu. Nihin ni ah a tlawm bik a hlawhmi hna nih thong sawm ah thong sawm ruk kan hlawh. Tangka thlen cun thong sawm thri te va phan. OT a ṭuanmi hna cun a ting leng te hna kan va hmuh cang. Hi tiang ni hlawh ṭha i a kan phanhtertu hi aho a si? Pathian a si lo cu tho cu dah a si lai? Kanmah tein kan tuah khawhmi si maw? Nihin ni ah na thaw na chuah khawh cuahmah mi hi ka thaw ka chuah khawh cuahmah mi hi nangmah thil ti khawh ṭhawnnak aa tel maw? Keimah thil ti khawh ṭhawnnak aa tel maw? Ruat hna hmanh usih. Kan thaw kan chuah khawhmi hna hi Bawipa thawng lawng a si cu. Kan nun khawh rihmi hna hi Bawipa thawng lawng a si cu. Cucaah Israel miphun pawl zong nih hin kan nun man an rak ti i Pathian sin raithawinak hna an rak tuah kha. Kan dam man an rak ti i Pathian sin raithawinak hna an rak tuah ve kha. Kha vialte kha kan nunnak a ngeitu, kan damnak a ngeitu cu Bawipa a si ti fiang te an rak hngalh khawh caah kan khan dam man nun man te hna tiang raithawinak an rak tuah khawhmi a si. Nihin ni zong ah kannih zong hi cu bantuk tuah kho ding in Pathian nih a kan ṭhithruai i thluachuahnak a kan pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cacun khua kan ruah ceumau a si si ahcun kan nun khawhmi te hna, kan dam khawhmi te hna hi Bawipa lamhruainak a si ti kha kan i fian ṭhan ding hun chim nawh ṭhan ka duhmi a si. Hi cacun khua hi kan ruah ceumau si si ahcun lawmh awk thil hi a tam tuk. Kan i lawmh awk ding hi a tam tuk i cu kan i lawmhnak cu Salm chungah kan hmuh bantukin lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i ruahchanmi cu pe ko a ti. Cun caan tampi ah nan no lio zeitindah caan nan rak hman cio. Tanghra ka awn khawh a si ahcun Bawipa nangmah na rian ka ṭuan lai, Baibal siang ka kai lai, nangmah rianṭuantu ka si ve lai ti te hna in a rak i timi kan um. Kha bantuk i naa ti a si ahcun Bawipa rian kha ṭuan taktak ko. Bawipa kaan pek lai ti na timi kha pe taktak. Israel miphun pawl zong nih ral an rak doh lio ah hin Bawipa hika ram ral hi kan va tuk lai i kan va doh lai i teinak na ka pek a si si ahcun anmah sinin ka hmuhmi chungin cheuhra cheukhat kaan pek lai tiah an rak ti. Cu bantuk in an rak pek taktak i cheuhra cheukhat aa thawknak hna hi Bawipa nih teinak a rak pek hna hna ruangah an rak pekmi a si zia kha kan hmuh. Cucun kan nunnak ah hin teinak a kan pekmi hlawhtlin khawh tonnak a kan pekmi tete hna pawl kan um ṭheo tawn i kha bantuk lio zong ah khan Bawipa hi cu teinak na ka pekmi ruangah hlawhtlinnak na ka pekmi ruangah kan pek awk ding a si tiah kan timi pawl vialte hna cu let lo tein pek ko cu ka kha zeidah si kan ti Bawipa sinah lunglawmhnak kan hei chimnak a si. Bawipa sinah kan i lawmhnak kan hei langhternak a si. Cucun Bawipa sinah zeitindah lawmhnak kan langhter awk a si timi kha Baibal ca chung kan hmuhmi cu cheuhra cheukhat peknak in nan langhter lai timi zong kha a um. Cun hmuhtermi khi thlaithar timi pawl khi Lai lei ahcun rawl a ṭuanmi kan si, cinthlak in paw aa cawmmi kan si i kha bantuk cinthlaknak tein rian kan hun ṭuan tikah thlaithar kan hun hmuh tikah khan Bawipa kaa lawm tinak ca khan thlaithar kha kan rak pek ṭheo tawn. Cun atu kan chim cang bantuk khan nun man dam man ti bantuk tete pawl zong khan rak pek kha a si i i kannih ram ṭha i ummi hna cu lo rian kan ṭuan ti lo tikah zei hi dah kan lo chung chuak an si kan ti si ahcun kan thlahlawh kan nihlawh kan hmuhmi tete pawl kha an si. Kha zong kha thlaithar an rak si ve. Kha tete zong kan pek khawh i zuam cio hna usih. Kha zong kha Pathian sin lunglawmh chimnak caah hmang hna usih. Khakha Bible ca chungah aa tel lo kan ti si si ahcun khi i phe se lengmang ah khan cun na nunnak ah Pathian sin lunglawmh chim ding kha a tlawm tuk lai. Hi cucu kan hmuhmi in Pathian sinah lunglawmh kan chimnak ah cang seh law i i peknak tiah kan ti tikah hin Pathian sin lunglawmh chimnak kan ti tikah hin suingun chawva le ngaihchiat thilri lawng a rak si lo. Kan caan kan pekmi zong khi Pathian sin lunglawmh kan chimmi a si. Nihin ni ah pumh kan i forh lengmang mi hna hi a sawsawh rak si lo. Pathian sin lunglawmh chimnak a rak si. Cun zarhpini hi Pathian sinah kan i pekchanh ve dingmi kan caan a si. Pathian nih niruk hi cu nanmah ta rian nan ṭuannak hnga ding caah kaan chiahpiak hna i nikhat te hi cu keimah thangṭhatnak caah keimah sin lunglawmh chimnak caah nan hman ve lai tiah a ti caah zarhkhat chung i ni sarih chungah hin nikhat te hi Pathian nih a kan hal ve mi a si. Cun nikhat te hi Pathian sinah kan lunglawmh chimnak caah hmang hna usih law Pathian sin kan i pumpeknak caah hmang hna usih. Zarhpini i pumh hna hi daithlang hrimhrim hna hlah usih. Hihi Pathian sin kan i lawmhnak kan chimnak zong a si ve. Cu bantukin aa pum kho kan si ko bu ah i pumh lo hna hi a rak ṭha lem lo. Aa pum kho si ko bu hna cun Chin House ah kan hung ṭin ko in cun naruk ni te pumh zong hi hi zong tenh ko hna usih. Kanmah pumsa duhnak nakin Pathian duhnak tuah kha pakhatnak ah chia ko hmenh usih. Kha hnu ah khan Pathian nih kan caah kan herhmi dangdang hna kha tlam a rak tlinter ve ṭhan ṭhiam ko lai. Cucu Pathian nih pakhatnak ah chia lengmang ko hna usih. Pathian sin i lunglawmh chimnak hi daithlang hna hlah usih. A caan kan ngeih fate chim ko hna usih. A caan a si tiah kan ti fatin te hi chim ko hna usih ti zong hi sawm kan duh hna. I phundang ka ruat hlah u, phundang ka ruat hlah u law, a hi bantuk pumh caan kan ngeihmi te hna hi hihi pumh caan ah hmang ko hna usih. Pathian sin lunglawmh chimnak caah hmang ko hna usih. Hihi Pathian caah a si lo. Nangmah Pathian sinah Pathian sinin thluachuah na hmuh ṭhannak hnga ding ca ṭhiamṭhiam a si ko. Hi cacun Salm fung 50nak ah hin caang 12nak ah hin ka rawl ṭam sehlaw kan chim hna hnga maw? Pakuan nan lo chung nan cawtum hna le nan meheh run chung meheh hna kha ka herhmi an si lo. Zeicahtiah ramlak i ummi saram vialte hi keimah ta an si dih i tlang thongkhat chung i a tlomi saṭil vialte hi keimah ta an si dih. Ramlak i ummi va vialte cu keimah ta an si i lo lak i ummi thilnung vialte zong keimah ta an si dih. Ka rawl ṭam sehlaw kaan chim hna lai lo, zeicahtiah vawlei le a chung i ummi vialte cu keimah ta an si dih. Cawtum sa cu ka ei hna maw, meheh thi cu ka din hna maw? Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh. A ngai kan ti si ahcun Israel miphun pawl nih an rak pekchanhmi cawtum thi meheh thi ve hna kha a rak din taktakmi hna a si lo. Asinain Pathian nih a rak duhmi cu Bawipa na cungah kaa lawm ee ti Pathian sin i lawmhnak an rak chim tu a si. Meheh thi le cawtum thi hna cu a ngaite kan ti si ahcun Pathian sin i lawmhnak an rak chimnak an rak langhternak sawsawh tu khi an si. Kha khan khan a biapi deuhmi cu Bawipa kaa lawm ee ti ti khawh khi a si. Cacun cu kan chimnak ding caah cun a caan kan pekmi hna zong hi a rak si ve. I cu bantukin mah nak khan a hun biapi deuh chinchin rih tiah ka thinlung cu um ngaimi cu na pek khawh lo zongah na caan na pek khawh lo zongah a biapi taktakmi cu na thinlung tein Bawipa dawtnak ruat lengmang law Bawipa dawtnak kha rel lengmang law aw Bawipa hi zawn te ah hin nun damnak na ka pek Bawipa na cung kaa lawm tuk hun ti khawh kha na thinlung chung in ti khawh peng kha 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 a biapi taktak mi si. Pathian chungah kan nung kan timi ka chungah Pathian a nung kan timi hna pawl hi zeidang a rak si lo. Kan umnak paoh ah kan kalnak paoh ah rian kan ṭuannak te zongah Bawipa na duhnak a si maw tiah kan hun ti khawh i Bawipa kha ruahnak kan hal i Bawipa ruahnak cheuhmi kar kan hlan khawhmi le cun Bawipa chungah kan nun i anih zong kan chungah a nun vemi te kha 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 Khrihfami hna ca i kan nunnak a biapi ti kha a si ko. Cacun Pathian dawtnak a theihngal taktakmi kan si si ahcun kan nunnak hi Bawipa sinah kan i pechan dih lai i Bawipa sinah khan a zungzal in kan thinlung tein lawmhnak bia hi kan chim zungzal peng ding kha a si. Cucu Khrihfami hna kan nunnak caah a biapi bik a si ko. Ngaihchiat chawva na pek khawh lo zongah, a caan na pek khawh lo zongah, na thinlung chung tein Bawipa kaa lawm ee na ti khawhnak hnga ding caah khan Bawipa dawtnak kha ruat peng ko hen. Bawipa ṭhatnak kha ruat peng ko hen. Kha ti Bawipa ṭhatnak na ruat peng ko a si cun Bawipa kaa lawm ee tiah a ti kho pengmi na si ko lai i kha ti a ti kho pengmi na si si ahcun Thiang Thlarau nih na cungah khan rian a ṭuan chin lengmang lai i na nunnak cungah khan Bawipa sunpar lianngannak kha khuaruahhar in a lang chin lengmang ko lai. Bawipa kha na cungah aa phuang chin lengmang ko lai. Bawipa kha na cungah a ṭha chin lengmang lai i thluachuahnak kha tam chin lengmang in aan pek ko lai ti kha chim ka duhmi si. A donghnak bik te ah Bawipa na ka dawtnak cungah kaa lawm tiah kan zate voi khat te chim ta hna sih. Bawipa na ka dawtnak cungah kaa lawm. Van chim rih hna sih. Bawipa na ka dawtnak cungah kaa lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe dih hna seh. Amen.